Naki bono ore serious iga notaigweti buya? Naki gwacha kwagechire? Mbuya ore mama? Mbuya ande omwana one. Yabana nabo. Mbuya ande mama. Naki ase kware? Nyamusi, tokoraika noraika omwana one nyamusi okoboria kwaikire kwanyorire tore buya, gose igo ekero nateba ng'a mbuya tore igo twensi mbuya tore. Kwaratokwanera kwatobori gwatebia ase kwarwa naki naki gocha iga bono. Amatuko aya ekonyora ataraikera ngocha togakwana. Ekero nanyorete eripoti eye. Eripoti ere naki? Ndwarete gose ise arwarete gose mosubati oyo? Nyamusi ng'ai are rogoro aa? Nyamusi bono okoboria nyamusi tokorabore ng'a nonya na etugo yaye ebinto biao nyamusi gote noare bono naki mokaya naye tokona Mokaya tigana na gopanic mama. igo. Kende gionsi aratake kogora nabo akonyara kogora. Manya aye bono naye kwamoonire. Bono Okoba ebesa eywo. kararore, bono kararore atumie ebesa eywo bobe, kararore agende anywere, nere bono okorora chitintaeti bo yaani inche bono ng'erusetie obobe, iga buna ondoche iga ng'erusetie obobe. Nere bono okorora ng'aki agweonchi, gakorora tinde mpaka arare para, nere bweka. Nyanchama tari monto okobwata besa mami. Tekona kong'uria aye. Inche nerusetie obobe, nesabusetie amagoko iga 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 iga. Bono egento getigarete, nere okorora ng'aki, nkotumia are ebesa eyio buya gose iga akonywa arare para. Abwo are namakong'u. Lakini ase akare bono nigo oyio mparakari. Intwe tigokwanera amang'ana amang'ana aito amang'ana ya nchara tiga tokwanere estori eng'ao. Ah, tiga tosabe. God willing nabo nkonyora egasi. Ning'ende naye ngochia America nche kogokonya. Bono gaki America eywo ogoteba okogenda, otaichori nonye egreen card ng'aki bono okogenda? Ase eng'encho eye. Etaoni eye nkogotebia nkogenda mami, omanyete nki ngochia nakora taoni? Rende inche ngomanya ande gaki eki okogenda gwakora taoni. Ebi nabio ebinto nkwenda nakora. Konya nkorigereria ase obogima bokobe okwenda gochia. Oh inche maete maete ng'a omonto okoenda America, ne egreen card yoka ogoichoria kwamanya koenda America. Timanyeti naende gose nogende gose igo otaichoreti egreen card. Bono buna nkoragotebia nachire gochia etaoni ebi nabio ebinto nkwenda nakora. Teiyo mokaye, nyamusi taiyo. Inche beka amaete ase are. Nyamusi etwamorigia iga akabora ang'e chiwiki ibere isato iga. Nkamorigia nkamorigia nonya minto ntware koragera. Aye okamorigia? Inche nare komorigia inche. Nkamorigia tari koragera tari taiyo. Ogatiga koragera okarigia nyamusi? Naki bono tokoragera nyamusi ataiyo nyomba. Kogocha omanyete bakoreta amang'ana, tobori inki totagocha gose tomorigie totaigwe ase are. Twamorigia, nkamorigia mama bweka oyo, are gocha koumia. Omwana one mokaye one nore ninche buna nde iga igo omotwe oichire igoro ya nyamusi. Ekero namorigire narosire, nocha konyora omomura onde pare amanye gontebia ng'a nyamusi anyiomire omochigete. Akanyuomwa? Anyiomire. Nang'o? Tiga nyamusi pirusi nyamusi omotwe oyio oboime. Nabo okomanyete egosori nere kware akanywa omorero. Nekeene ngogotebi, natebete gwanyuomire. Ira ng'ora twaye nenkiri. Nyamusi agasoka. Twaye nenkiri. Mama, bono nabo kwabeire iga iga amatuko aya onsi twabeire na Nyamusi. Eye nemiaka ere? Nyamusi buna twamenya nere, nanya korora nonye ne rituko erimo abwate ekerengererio ki'ogosuka korwa onyore tindamotebia. Rituko ndiri nonye ne erimo anya gotwara ekerengererio ng'a gose natagete kogenda gochaka enki ende. Tata tiga ngotebie, abasubati ba rero bakobisa etabi, igo bakobisa Nyamusi etabi, agopimete. agopimete. Omwana one enyegene. Bono egento mogontebia ng'a timanyeti mosubati oria. Mama are gochia gokwana kwaere nere obwate amagoso. Ekero nkoinyoraga inwe, timwarenge ng'a mwanchete nyamusi nonye nigo. Buna namorigia iga, buna namorigia Ng'o iga. okoroche gokomorigia? Inche namoro, inche na mama na Nyasae mbaroche, buna nare komorigia. Twamorigia twamorigia tata omwana one mpaka nore ninche. Chigwiki togoeta mpaka Nore ekero ninche nondigereria ng'a bono nore ngoiti yane nabo nduseti. Iga bono aye tokorigereria mama omino buna kwamotigete na bono iga, ntari korara nindara pi inche Korende korende endagera totari korosia. omwana obande naki omonyene ogocha gocha naki agocha go naki agocha gotoonchia. Bono intwe mogontebia nkeri ng'a. Nyamusi taiyo ase obogima Aye bwane. bono manya Nyamusi anyomire are omochie omong'ao. Oo, igo mbuya gaki inche nko egento ngosaba na nkobasabera amaya, aye na mosike omino omobe buya, ase eng'encho obogima obo ase bwaikeire, ebogendererete gokong'a, naende ebotagete abanto baigore amaiso. Naki ekento nkoboria nkogotebia naki tiga naika gochia bosongo iga iga, kwanya komboria inki ogochia bono gwakora. Nomanyete engaki yaito ekero togokina tware gotebiwa ng'a work hard. Nowadays bana mbare tindi kobatebia ng'a work hard, nkobatebia work smart. Tumia obongo bwao buya. Ne mbono gwatemire, gwatemire ase ogotunyara. Gaki Nyasaye ngwakera mbuya mono naki, gaki Nyasaye, Nyasaye, ase nkorara nkobeka rirusu nateba gaki Nyasaye, eh. Ase gwaturusiri natambe. Tiga Nyasaye anya gokobeka oo. Okwo nakwo ogosaba kwane. Bono omwana one tona gwechanda na nyamusi, nyamusi otakonya na omwacho okoro konyora antigeire na a narorire, rirorio nore naye nabo ogoteba ng'a Oranya tiga komoriti. tiga mbwatie omwana one, bono obwatie eroro ya boyahudi bosa. Otamoenye omire bwanyire. Ninyore buya nakonyorete omanyete gokorwania nyamusi. Mpaka mogasiarera namache isiko nyomba aria mwane. Amagoso aria. Inki mware korwania? Amagoso aria. Magoso ki? Amagoso aria titokarwania. Egento kiabete nkire ki mware korwana nere isiko rogoro aria? Inche nere tomaete. Mpaka bono naye ne naye omanyete ase are. Tiga kona kuomana omwana one nono goika toraika nonye nonya na amache. Mama. Tiga kona kuomana omwana one iga nkorora bobe ribaga nagokire gwachire mpaka na egari. Agwo gocha na amakasiri. Gaki yaya. Ko naende Kende nomosubati nkiya nare okoria. iga abwo bono tiga bono. Koratiga mama ndagakwana naye. Mokaye. Kende nkiya ogokora. Ntaete mbae chinsa ibere chioka buna more. Ekero ngosoka korwa nyomba rogoro aria mama, montebie ase nyamusi abere. Okwabaka mama chinsa ibere. Igo nainche Mokare mama gaki omino Ekero ngosoka korwa nyomba nateba, Amasikani mokaye, ka mama amasikani. Nyamusi nabo montebie ase nyamusi aberete, kei omonwa naye ekero ngokwana. Bono gokoita imama bobe. Kei omonwa ekero ngokwana. Mokaya. Ekero nkoirana mama, aye mama Mpaka inche ominto. mama omino ng'e chinsa ibere, igo bono Igo bono togosiri, togosiri bono ase eng'encho anga. Bono aye mbuya ore. Inki ntago inki ntagoserete omwana one agenda nere, na omwana agenda nigo nteba ng'a amanyinga ane achire isiko, yaya, inche naende omoiseke nare iga abwo nagotebirie ere ndoche onchire eriso, ira ng'ora gaki mokaye one igwa aye abaibori. Mokaye kanorire Ekero ngosoa nyomba iga aria nkoirana, nigo ntagete koigwa ase nyamusi aberete. Inwe rora buna mogokora, lakini ekero ngosoa aria nkoirana, Inche orache nkoire ase anyomire. Bono igo kwaaminirie ng'a mwao okogenda ribaga kware gosoa nyomba iga igo oranywe amache gaki mokaye. Mokaye inchu ngoteba. Mama naki togokora? Lakini tari gotogosa. Tari kong'ita inche. Agoita ase ki? Agoita ekindo? Agoita na omwana agenda nere nyamusi oyio Naki tokomong'aina bono? Tari inki tokomong'aina? Akomotiga agende. Tiga age bo na omwana nonya na eserekari nonya Nomwana abagambi aria. nabaigokana Mokaya nomonto omonene. Eh eh, nonya na eamate neigwa, egekobori naki nachiete na mwana oye. Abwo naete korenga Gosaigwa. ere.